Chang, chang rigong, chang. Nang·koba chang rimjenggen, chang rigong sa. Nang·ni rigong. Nang kusina, buringai, samringai, rogen, gado kengkenggen, jamanode bi·sa man·gen, bi·sa ba·galem. Me·chikrangni namgijagipa be·enrango chekki ga·kongrangko su·gak jotgak dakatna. Ia dakgimina simsak kal·e kitpabo da·nang. Angade mija first re·angchengon. Unosa anga first kite nichenga, chekki competition-o. Unoan angkode me·asa saksa. Hello, ripengrang, changsatai rimchaksoa ia gitalgipa video-na mo. Na·simangna video gital ga·suako anga na·simangna ra·bataiaha. Indakemina na·simang video-ko chakchike nibo, unode name dake tale ma·sigen aro na·simangan aganako knae ra·aibo, anga maina agangen mo. Indakemina na·simangan aganako, bisongni aganako knae ra·bo, salarangniko indake agana nanga, oe angade name nikaha mo, ada saksani agangipa, mo bi·sa te·sa gnanggipa so babuni pagipa dakon siken dakbako mo. So babuni pagipa daken, ibabo na dakgiparangko, me·chikrangko, nidikgiparangko, ga·sugijagiparangko, angaba name nikaijok biko agana, bisongko aganaha mo, ga·suaha, knae ra·bo hai, video-ko start, joljol, maiko betbetgen mo, na·son knae ra·angbo. Kune, mei, chang, chang rigong, chang. Nang·koba chang rimjenggen, chang rigong sa. Nang·ni rigong sengan dakple. Ua, ini kau nade. Re·babo, ampationi re·babo, ong·jane beta sioni re·babo, re·babo, nang·. Kenjaode mo. Chekki competition-chi re·angachim, indiba on·titi simsak kal·bo na·ning. Jawani chekkiko ga·kuchipna ba me·chikrangni namgijagipa be·enrango chekki ga·kongrangko su·gak jotgak dakatna. Ia dakgimina simsak kal·e kitpabo da·nang. Angade mija first re·angchengon. Unosa anga first kite nichenga, chekki competition-o. Unoan angkode me·asa saksa jebasi su·gak agatna nangajok. Ka·dinge dongana gri mamingkon man·jaha. Kema ka·bone inoba. De ong·aiaba, nakna nangaijok. Unode mande bang·arangode sa·dikako rim·roknaba biapba namgijagiparangsa. Uni gimin simsak kal·e kito nampagen da·nang. Me·chikrangna, me·chik jinmarangode bisongde bani na·tokna seksekode an·tangsa an·tang man·na sikani gisik dongode bisongde mingangjaro. Saniba chekkikoba ga·prakngaia. Ia na·songna anga aganatengna ia bi·sa detom detome upload ka·gipa nomilrang, me·chikmarang. Ua, ia bi·sani, ia babuni pagipa dakna sikode, nononi pagipa dakna sikode ingiparangna aganatema, na·songara panterangna me·asarangna ka·dongesa na·songara an·tangtang denggu ma·si dake roama. An·tangtang sikana, an·tangtang kusina, buringai, samringai, rogen, gado kengkenggen, jamanode bi·sa man·gen, bi·sa ba·galemnade, me·asa gale gatgen, me·chik gale gatgen, uni jamanode bi·sa dal·jokode alduna man·jajok, ma photo upload ka·eong. Ia bi·sani pagipa daknana, babuni, nononi pagipa dakna gong·ode ibabona, mai dakana, mana aso chingna ka·dong iasama sawa jarasa na·songni suk maha maha jawa ani roe mingna bi·sa man·gali rokbo ra·gnok. Indiba gimik ankode aganjamo ua da·o re katana gata ua jikma jikse ra·gimin name ra·e mingna segipa siaha, ba maiba accidentally ong·e siaha, bonaha uni ja·man dake dakengan gipakode ong·ja. Na·songkode aganatjengamo, bisongkode aganja, ua nomilrangsa pala palsi dake roe mingna bi·sa man·e, depachi man·e roe mingna segipa sandigiparangkosa aganatenga. Post ka·e ka·e sandi mingna agangiparangsa sijok. Uni gimin, chingade, chinga panterangde ra·jawa, dakgiparangkode. Segipa si mingna, bi·sa desa donge mingna, skime rogipa, duk man·e rogipa, uarangkon sabo sabade ninaba donga, indiba chingade rektek. Chingna ka·dongesa na·songara denggu ma·su dake gado kengkenge roa, na·song ching ra·ge, na·song bi·sako maha ma. Kamne. Kimna ripengrang video-kode na·simang bae tale nae ra·baengnok, indakemina ia video-de ong·aia. Ka·dinge roanisan ong·aigen video-de ne, ripengrang ning maming skie ra·baniba ong·ja, ka·dinge roanisan ong·aia. Mo maina roa, tangmachaba ka·dingna sikaia, indakemina na·simang nae ra·baengnok namjok mo. Indakemina gital gital mande re·bagen chimo channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo, je dakode gital gital gajo gajo video-rangko ra·bagen mo na. Ma·singaba na·simang ga·suako ra·baenga mo ka·dinge rona gita man·a mo, uni gimin subscribe ka·bo mo. Indakemina anga December-ni 7 tariko angni git donga, indakemina na·simang ukoba knana gita man·gen. Indakemina anga watgen na·simangna maike nika na·simang subscribe ka·e donsobo.